ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek bäny cï guëër, ku jɔl aa wek kɔc ke Nimule, raandït, raan tɔ̈ cï liu, ku jɔl aa meth, ku diäär, ku cï nyïïr la wai në ëköölë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin tɛ̈ɛ̈n ka ye cɔl Honorable John Mabil Aliɛɛr, ɛn tɔ̈ ɣön ë lööm ë Jɔŋlei, yen ka tään thïn. Wäär yen bɛ̈ɛ̈i ɛn, ɛn ke kïn cɔɔl ke kɔckë, raan lë bä dhuɔ̈k leec ëmënë, ee Honorable Abraham Mamer Kurakuɔɔc, yen ke yöök kën ku lueel Mabil, bä lɔ ku an cï cɔɔl ë nyïïr ke Nimule, nyïïr la wai, wala nyïïr la wai aba ke la tïŋ aa nyin. Na cä bɛ cïn la lueel, ke bä ke cuɔt tïŋ ka ye nyïïr yïndë. Ɛn cie gɛ̈r le kï kaŋ ëmënë, alam rɔ buɔɔt alɔ akɔ̈u. Ku ɛn ë miɛt piɔ̈u, ɛn jam ëlä. Acän bä jäl awɔi ke kë ye cɔl meaning de kë la wai, yen akɔɔr bä kan aa nyuɔɔth ke we nyïïr Bor. Nyïïr Bor thɛɛr ɣɔn ke ye yïndë, kɔɔr bä rɔt looi cï märkuɔ. Märkuɔ keek aake cie cam në cääric. Märkuɔ keek aake cie gɔ̈k ë cääric. Märkuɔ keek aake cie gɔ̈k ë telephone. Märkuɔ na thiëc arin, ke ka ye thiëc ku luel ayï cɔl ŋa, ka luel ye cɔl ŋadï de ŋadï. Ku na thiëc ken ku luel paandun cɔl, ke ka luel paanda tɔ̈ de cɔl kënë. Ku kɛɛc, yen ke ye këde märkuɔ. Ku märkuɔ aake cie jam ë thöl, arap ë lim, arap ë thök ë cääric. Kënë cie lɔc aka ye thiik, cän ake kerou wën, ee lɛ bï raan lim, bï raan thiik, ake kerou. So ɛn jam ëlä, wok akɔɔr bä kë ye cɔl nhial awɔi, kɔɔr bï aa ŋëm ë cäŋ yïn cath, ku jɔl aa të bï ka ku lɔ luɔi thïn miäk, të le yïn lɔ baai. Ɛn jam në nyin de kɔc Bor yic kedhie, ke we cä ke leec, në rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik.